Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kiɛ lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi tuɔɔk rɛy wec kä Akobo ca lat ɣöö tëëkɛ ɣɔk ti ca kual kä Akobo ɛ jäpɛ. Ɛ jɛn dan banɛ liŋ, banɛ cu rɛy ruac. Ca lat ɣöö ca ɣɔk kual thiaŋ kɛ wäär kɛ thaar ɣöö thok luaak wutdä, mi cual Ostud, ɣɔkɛ cɛ kɛ la̱th thok luaakdɛ cɛ kɛ pua̱t ci Murleni cikɛ ben kɛ wäär ci naan niɛn ci kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ. Kɛn ɣɔk tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣɔk wutdä mi cual Ostud ci kɛ mɛn cɛ lat rɛy cieŋ mi cual Mɛr Thaar Rɛɛk kä Akobo kiɛ rɛy wec kä Akobo. Kɛn jäpɛ cikɛ ben kɛ wäär ci naath niɛn cu kɛn ɣɔk lony, lonyni kä cu kɛn kɛ naŋ. Cu naath cu ker bä. Mɛn ci naath ker wa wä na gua̱thdan tuɔɔk thi̱n ca ɣɔk jek cikɛ jiɛɛn kiɛ ca kɛ thuŋ naŋ kɛ nɛy ti kɔn la jäpɛni. Ci ŋuɛ̈ni wä kɔɔr in kɛ bun da̱ŋ diɔ̱k ca lat inɔ. Ci bun da̱ŋ rɛw rɔ ri̱t ka̱n kɛn nɛy ti kɔn tin ci ɣɔk naŋ kɛn kɛn kɛ jek. Ca lat ɣöö ŋot buɔ̱n kɛl jɔ̱ɔ̱r lukɛ ci gɔɔk kɛ ɣöö dee kɛ wä yiëëth kɛ jäpɛ ɛn wi̱ni kiɛ dee kɛ ɣɔk wä ar kä kɛ. Ca lat ɣöö nɛy tin ŋot jɔ̱ɔ̱r mi wä kɛn luny jɔk ba kulɛ ŋa̱c mi cikɛ joor kɛn ɣɔk kiɛ mi dɔ̱ŋ ci kɛn kɛ jek kiɛ ci kɛn kɛ cop. Ba jɛ kulɛ luɔc naath diaal kɔn ti la Nuääri tin te rɛy wec ɛn wi̱ni. Lɛr ɛmɛ ŋot ɛ kɛ mi ba guɔ̱ɔ̱r ɛ nath in kɔn cual kɛ Bia Kɛl Media tin kɔn no̱o̱ŋ kɔn lɛri kɛ thok nɛy ti naath wec Nuääri. Bi cu go̱r ɣöö bi ruacni ti bikɛ liŋ kɛ thok naath gua̱thdan ca kɛ no̱o̱ŋ jɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛ lɛrdan cä jek, kä nɛy tin kɔn ti ci no̱o̱ŋ kiɛ kä Bia Kɛl Media bia jɛ cu guɔ̱ɔ̱r kä Facebook diɛn kɛ ɣöö bia lɛr ti biɛn ka liŋ agɔaa. Ɛn bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan biɛn lɛr ya liŋ thi̱n bä kɛ thok nɛy ti naath gua̱thdan pay kɛ tuɔɔk. Bi cu ŋa̱c ɣɔk tin kɔn ca naŋ rɛy wec kä Akobo kiɛ Thaar Rɛɛk kä Akobo kɛ ɣɔk wut mi cual Ostud rɛy cieŋ mi cual Mɛr Thaar Rɛɛk kä Akobo. Mi ji̱ ram ji̱ rit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.